I have this question about the religion issue in Malaysia. Okay, I can see that we have this big problem of ignorance between one another, and a huge misunderstanding between one another as well, between Muslims, Christians, Buddhism, and so on. So, do you think that translating the Quran into other language such as Tamil, Mandarin would help others to understand Islam more? And if so, then what says you for Bibles into Bahasa Malaysia? If not, what alternatives do we have rather than just a few pages of summarized text in our sejarah textbook? That's my question. Keduanya tentang pahaman agama. Harold Bloom, kali ingat. Harold Bloom ini di antara pemikir sarjana ulung Amerika Syarikat. Dia tulis di antara karya besarnya ialah The Western Canon. Macam kita kata, saudara dianggap intelektual di barat itu baca beberapa buku utama. Ada 340, ada 100 great books, orang tak cover semua. You baca apa ni species ni, origin species apa nama? Charles Darwin, tak faham. Biasanya siapa tak baca. Saya kebetulan baca kerana saya di Kemunting, di Museum Taiping itu tak banyak buku. Jadi saya terpaksa baca. Can you imagine baca Charles Darwin, Origin of Species, the most boring book on earth, but you have to read that, okay? Now, tetapi dalam Western tradition ada. Dalam Chinese tradition ada Needham tulis tentang Science and Civilization in China. 4 volume, very powerful. Saya masih ingat masa George Yeo, Menteri Penerangan, dia datang ke Malaysia. Kita ada bincang pasal inilah, kebetulan dia bincang juga dengan Menteri Penerangan Malaysia. Dia tak pernah dengar lah, tapi this is the problem kita masa tu. India tentu ada. Sekarang ini, the revival of the great Indian classics. Di kalangan Islam ada percobaan. Dulu dianggap 100 great books, umpamanya kalau sudah sebut, umpamanya lain daripada Quran, Sunnah, tafsir-tafsir penting, Al-Ghazali, Ibn Rushd, yang contemporary, Iqbal, Al-Biruni, ya, itu dibangkitkan sebagai teks-teks utama. Now, Harold Bloom mengatakan center of the Western canon itu Shakespeare. Jadi saya pun baca 4 kali setengah copious note sebab dalam penjara Kemunting. Bukan Kemunting, Sungai Buloh. Jadi saudara nak baca 4 kali setengah, sila masuk. You have all the time in the world. Now, tetapi Harold Bloom menyebut, ini menarik, relevant to your question. Harold Bloom said, in order to qualify yourself as a Western intellectual, you must have some understanding of the Quran. Very interesting. Dia ni Yahudi, great, probably highly respected, honored scholar in the States. Dia sebut begitu. Now, sama juga saya mengatakan, kalau saya nak adakan diskurs begini, then at least some translation of the Bible saya kena baca. Saya tak minta lah bila ketua kampung di Ijuk baca dah. Jangan orang salah faham. Tapi bila you nak masuk dalam wacana, you must understand. You kena quote the relevant text. Faham, apa teks-teks penting. Saint Augustine bersama, City of God. Ada orang kata, then you boleh bahas. Dia kata kadang-kadang teks lama ini, either you are Islam, otherwise ada teks-teks yang lama itu in Islamic state where there is little tolerance or seemingly little tolerance of non-Muslims. Memang betul. Tapi kalau you baca City of God of Saint Augustine, non-Catholic semua masuk neraka. Kristian yang non-Catholic semua masuk neraka. Tapi you bila quote Saint Augustine, you tak quote dalam konteks itu. You konteks tentang dia punya strong philosophical message tentang humanity dan sebagainya. Tak boleh ambil satu dua yang kekecualian begitu. Tetapi understanding itu penting. Now, kalau begitu, sebab itu bagi kami soal Bible itu non-issue. You bolehlah letak syarat supaya tahu ini Bible orang Kristian. Okeylah. Supaya, kerana tuduhannya ialah ada percobaan daripada pihak gereja sengaja nak kelirukan orang Islam. Okey. Tapi kita tak boleh larang orang Kristian baca.
Ini masalah dia. Kita takut orang Islam dikelirukan. Oleh demikian, orang Kristian pun tak boleh baca. Ini logik itu tak betul. Kalau begitu, maka kita boleh letakkan syarat chop bahawa Bible ini adalah kitab Injil orang Kristian. Ya, macam kita baca Bhagavad Gita, kita tak ban. Ya. Ada translation, Quran pun ada translation in Chinese, in Tamil ada. In Chinese, Tamil, virtually all languages memang ada. Dan sudah boleh baca. Sama juga kita baca. Saya baca kerana saya keperluan. How do I then say understand the Islam? And then suddenly tanya, you pernah tengok ke Bible? Oh, tak boleh. Saya takut saya terpengaruh sekarang. Dan susahlah. Sebab itu pahaman ini penting dan saya mahu semangat kalangan anak muda itu harus ada dasar. Soalnya ialah kalau dasar tak ada, dia faham Islam dia tak faham. Ya? Kemudian pergi gereja orang bagi makan sikit, at least dia kata, tengok gereja bagi makan. Jadi saya pergilah ke situ. Jadi sebab itu fahaman itu penting asas dia. Baik.